Fabriquez votre propre remède contre la toux. Au lieu d'acheter un sirop ou des pastilles à la pharmacie, nous vous suggérons un remède maison contre la toux sans effet secondaire qui peut être utilisé par toute la famille, les petits-enfants compris. Les ingrédients. Du miel. Des radis noirs. La préparation. Creusez l'intérieur des radis. Versez du miel dans les cavités, sans les remplir, car les radis produisent du jus et le miel déborderait. Placez les radis dans un grand saladier et laissez-les toute la nuit à température ambiante. Le lendemain matin, versez le sirop ainsi obtenu dans un récipient et posez dessus un couvercle. Comme il n'a pas d'effet secondaire, vous pouvez en boire à volonté, chaque fois que vous avez mal à la gorge ou que vous êtes pris par une quinte de toux.